81 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ 8 leh 10 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ htaꞈ hk'aˬ ma na yuˬ piˇ lawˬ gaˇ ve le. Nawˬ hui awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui. Nawˬ hui, ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ laˇ taˍ ve nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve mawꞈ k'aw ngaˉ taˍ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ caˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ laˇ taˍ ve nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve mawꞈ k'aw ngaˉ taˍ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ caˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Pa k'ai ve k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ shiˍ ve puiˉ ve te tawˆ la ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ la ve hk'e le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, IT, information technology awˬ co-e hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, shaˉ taˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui nyi-a k'o, Facebook hk'aw nyi-a laˇ, liꞈ TV ve shaˉ taˇ awˬ hk'aw lo nyi-a laˇ, liꞈ shaˉ taˇ awˬ hk'aw lo nyi-a laˇ, journal awˬ hk'aw lo nyi-a laˇ, shaˉ taˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, ha lehˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a mawˬ. Oˇ kaˬ lo yaꞈ daꞈ ve ceˇ, liꞈ oˇ kaˬ lo aˬ miˍ shiˍ poˆ ve ceˇ, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ htoꞈ ve ceˇ, oˇ kaˬ lo chi hk'e hpehꞈ ve, oˇ hk'e hpehꞈ ve, shaˉ taˇ hk'a peu-eˬ chi awˬ maˇ daꞈ ve ceh tiˉ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, a sho yaꞈ ve liꞈ shaˉ taˇ teˇ maˬ maˇ heˆ k'o, daꞈ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chaw teˇ maˬ kaꞈ maˇ mawˬ leh, lehˬ venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve oˇ hk'e ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, daꞈ ve hpawˇ lo aꞈ kehˉ maˇ daꞈ ve hpawˇ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ tawˆ k'ehˉ tawˆ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ho laˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. K'o, chi teˇ suhˉ teˇ tcuhˉ leh chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, H1N1 yaˍ tiˍ toˇ kawehˇ k'oˆ loˬ naˉ neˬ ve yawˇ k'oˆ chehˇ ve le. Yaˍ tiˍ toˇ kawehˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ ve ho ve, jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ ve, venˇ tcuh hk'aw kaꞈ maˍ ve, a shu a kaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve, chi teˇ ceuˬ, a naˬ chi teˇ ceuˬ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a suh la ve g'aˇ hteꞈ hkiˉ leh awˬ baw pa taw e maˇ haˆ ve kawˆ ve hk'e g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve. K'o, awˬ paˇ awˬ kui lo shaˉ taˇ na k'o kaꞈ, daꞈ ve shaˉ taˇ maˇ cawˬ, maˇ daꞈ ve shaˉ taˇ teˇ, maˇ ha lehˬ tuˬ ve teˇ, အပေါင်းလက္ခဏာ aꞈ kehˉ အနုတ်လက္ခဏာ maˇ jaˇ ve awˬ co-e hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw nyi nyi k'o, le Facebook a nyi nyi k'o nyi bawˬ jaˇ la-oˬ ve yoˬ. Facebook a maˇ nyi gaˇ la awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve tiˉ te tawˆ la ve le. Chaw saˍ kehˍ chi k'ai chehˇ ve kaˇ htiˍ baˬ piˇ ve, kaˇ hk'aˇ kaˇ chaw kaˇ htiˍ daꞈ ve hk'e ve taˍ leh maˇ daꞈ ve chaw maˇ jaˇ. Hoˆ ve g'a nyi ve teˇ chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ g'a, maˇ nyi gaˇ la ve yoˬ. Journal teˇ hpaˍ k'awꞈ vuiˬ g'aw kaꞈ, maˇ daꞈ ve tiˉ yoˬ le. Maˇ daꞈ ve ceh tiˉ k'oˆ ve, cawˇ ve aꞈ kehˉ maˇ cawˇ ve tiˉ chaw yaˇ chi g'aˇ hteꞈ bvuhˬ leh k'oˆ chehˇ ve pa taw, maˇ miˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve hkawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o ve hkawˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ pa k'ai ve chi maˇ daꞈ-o ve hkawˇ, miˬguiˬ chi a paˇ e la yoˬ ve le, k'oˆ ve htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ ve, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh g'a lawˬ lawˬ maˇ cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi gaˬ la chehˇ ve. K'o k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hpehꞈ la chehˇ ve shaˉ taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw leh na leh nyi k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve laˇ, ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve laˇ. Ngaˬ hui lehˬ, mvuhˇ haw hk'aw poˬ hpe poˬ laˬ kaˬ lo hpehˇ peu laˇ chehˇ ve Facebook maˇ heˆ k'o online internet teˇ hpaˍ htaꞈ ceh nyi leh, TV liꞈ shaˉ taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi chehˇ ve ceh ceh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ca dawˇ tawˆ la maˇ g'a tawˍ ve. Awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve ceh tiˉ chaw g'aˇ hteꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, daꞈ leh nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui k'awꞈ heuˆ gaˇ la ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi ve ceh tiˉ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ hk'a biˇ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi ngaˬ hui teˇ nyi le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ cawˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ tuˬ la kaꞈ g'aw, taˇ vaˇ kanˉ te kaꞈ g'aw, a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ cawˇ ve. Awˬ lawn k'o, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui htaꞈ maˇ ha lehˬ tcuh laˇ leh hpehꞈ bawˬ tuˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, 81 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˇ 8 leh 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve tawˇ htaꞈ na-oꞈ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ htaꞈ hk'aˬ ma na yuˬ piˇ lawˬ gaˇ ve le. Nawˬ hui awˬ nu g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la taˍ ve nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve mawꞈ k'aw ngaˉ taˍ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ caˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon g'a tuˬ, oˇ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ ca peu ve, chi ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ ca peu ve, oˇ daꞈ k'oˆ law k'o oˇ cuˇ ve, oˇ daꞈ k'oˆ law k'o oˇ cuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ k'oˆ ve awˬ nawˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ ve hkawˇ a naˆ nawˬ hui mawꞈ k'aw ngaˉ leh hk'oˆ a ve teˇ te, ngaˬ hk'a bvuhꞈ caˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ caˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, liꞈ awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ gaˇ le k'o, yaꞈ nyi ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ yanˇ awˬ paˇ awˬ kui lo hk'aˬ hk'e ceh ceh haiˬ k'ai leh luˬ k'ai leh ngaˬ hui htaꞈ kawˆ lawꞈ lawꞈ te laˇ kaꞈ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ aꞈ nyi leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo kaꞈ ngaˬ hui ca dawˇ yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ pa ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo yeˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ taˇ hk'a shuˍ ehˍ, chi teˇ hkui k'o teˇ ceuˬ, aˬ moˍ teˇ hkui teˇ ceuˬ, a shawˉ pawˍ k'o teˇ ceuˬ, hpaꞈ nyi k'o teˇ ceuˬ, pa k'ai ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa k'ai kaꞈ maˇ pa k'ai ve hk'aw lo vawˆ ciˇ leh ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'aw k'ai ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ 22 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ le, Yeˍhawˇwaˍ riˆ yeˬ, riˆ yeˬ le, yiˆ yeˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ naˍ maˇ shiˍ ngaˬ maˇ k'oˆ puiˉ, yawˇ a yawˇ haˍ jaˇ leh awˬ meh. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်တို့ကို ထောက်ပံ့ပေးနေတဲ့ ဘုရား, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Iˉcaˆ htaꞈ ca tuˉ tanˇ e te leh awˬ hk'oˆ lo k'ai ve, Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ Iˉcaˆ awˬ ta lehˬ yawˬ ehˉ teˇ hkeh gu teh piˇ ve, chi pa taw hk'oˆ hk'oˆ lo G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ oˇ htaˇ taˍ leh yaw laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ gu teh taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. ဘုရားသခင် ပြင်ဆင်ထားတယ်ဆိုတာ တကယ့် စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့ ယုံကြည်ထားဖို့ လိုတယ်။ G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai yaꞈ piˇ, G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha gu taˍ ve lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ la chehˇ ve, hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ bvuhꞈ laˇ ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ, a nyi htaˇ Facebook hk'oˆ g'aw leh ngaˬ k'awꞈ share piˇ a ve cawˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ leh a maˍ lonˉ teˇ g'aˇ, a maˍ lonˉ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, hk'a hpehꞈ la ve daꞈ ve deˇ deˇ yoˬ tiˉ k'oˆ ve, chi ve aꞈ jawˇmawˇ lonˉ chi maˇ dawˇ cawˇ. Jawˇmawˇ lonˉ yawˇ mawˇ jeˬ sho e ve, hk'a hpehꞈ la ve daꞈ ve yoˬ k'o, ngaˬ mawˇ jeˬ sho kaꞈ nawˬ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve laˇ k'o, a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Ciˍ yaˍ piˇ gaˇ jaˇ, danˬ piˇ gaˇ jaˇ ve awˬ hk'aˇ ca maˇ. Jawˇmawˇ leh a maˍ lonˉ chi yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve, heh puiˉ hk'aw lo k'ai leh shaˍ g'aꞈ ve k'o, jawˇmawˇ shaˍ g'aꞈ ve k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh jawˇmawˇ chi, chaw teˇ oˇ te te yawˇ ve laꞈ naw cehˉ chi, awˬ leh meuˇ laꞈ naw ehˉ chi tawˆ cheˆ sheˍ ve ceˇ, tuˉ naˬ jaˇ. A maˍ lonˉ k'o, hk'a hpehꞈ la ve daꞈ ve yoˬ k'o, po htoˇ po htoˇ ngaˬ laꞈ sheh cheˆ-oˬ ve kaꞈ nawˬ ngaˬ daꞈ ve k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ ve, tcuhˉ kuiˬ cawˬ meh nawˬ k'oˆ leh, haˉ hpawˇ hawˇ caꞈ ce piˇ a ve yoˬ. Caꞈ ce a leh yawˇ jawˇmawˇ chi k'awꞈ caˉ k'ai ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ leh chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh ve, chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ hpeh leh awˬ hk'aw leh, yawˇ htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ te ve, te tuˬ te leh chaꞈ nyi ve, awˬ leh meuˇ laꞈ naw cehˉ cheˆ ve g'a mawˬ ve, a chi hk'e ve awˬ hk'eun maˇ biˇ ve tuˉ tanˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ chi k'awꞈ hpehˇ piˇ leh, jawˇmawˇ peu-eˬ ve k'awꞈ k'awꞈ la ve yawˇ shiˍ yawˇ caꞈ ce k'awꞈ ca k'awꞈ nyi ve yoˬ a maˍ lonˉ a. A maˍ lonˉ kaꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ ce leh mawˇ teˇ taw k'awꞈ k'aˉ law ceˇ, k'awꞈ g'awˬ tawˆ piˇ leh awˬ hk'aw leh k'oˆ daꞈ ve, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ daꞈ ve yoˬ jawˇmawˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ choˬ kaˬ lo maˇ caꞈ ce a laˇ k'o, yaꞈ sheh chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hpehˇ g'a k'o, ngaˬ ve awˬ hk'eun hk'a peu-eˬ ce ve pa taw, ngaˬ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ. Nawˬ laꞈ naw cehˉ tawˆ chehˇ pa taw leh awˬ hk'aw leh nawˬ awˬ hk'eun maˇ ce leh daꞈ ve yoˬ k'oˆ hk'e le, chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ yuˬ g'a kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ tuˉ tanˇ ve. Chi pa taw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve. Cawˇ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh gaˬ la puiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ teˇ naꞈ teˇ naꞈ nyi mawˬ leh gu taˍ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. K'o nyi ma teˇ ma ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le k'o, Yeˍhoˆvaˬ Raˍhpaˍ, Yeˍhoˆvaˬ Raˍhpaˍ, chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ ve G'uiˬsha ceˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ ve G'uiˬsha. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui hk'a lehˬ na yuˬ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ leh g'a hkanˍ ve naˬ beuˬ naˬ haiˬ oˇ ve nawˬ hui geh maˇ gaˬ la tcuh tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve. G'uiˬsha chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ htaˇ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ, naˬ beuˬ maˇ gaˬ la tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Paˇ oˇ ceˬ awˬ paˇ awˬ kui hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'e ve htaꞈ ponˬ laˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve awˬ meh shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw, Yeˍhoˆvaˬ Niˉsiˍ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ ve. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ e sheˍ htaˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw teˇ hpaˍ ca bawˆ la ve, ca bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ ca bawˆ e tcuh ve yoˬ. Moˉseˍ chaw hk'aw hk'oˆ lo chehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Aˍmaˍlehˆ chaw bawˆ htaˇ laꞈ sheh nyiˇ paˉ chi hk'e te chiˇ leh, bon naꞈ piˇ chehˇ htaˇ bawˆ g'aˇ ve ceˇ. Laꞈ g'awˇ suh jaˇ leh k'awꞈ hpehˇ ce a laˇ k'o awˬ hk'e leh k'awꞈ sho e ve ceˇ. Chi pa taw leh, Aˍronˍ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chaw Moˉseˍ mui tuˬ ve haˉ pui shiˍ chi tehꞈ piˇ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve laꞈ sheh teˇ g'aˇ teˇ paˉ laꞈ k'aˇ taˆ kaˍ piˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ bawˆ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˍmaˍlehˆ chaw k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ uiˍ shaˉ taˆ ve, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, haiˬ jaˇ ve, chi hk'e le ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ bawˆ g'aˇ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ yoˬ. ငါတို့ ကျွန်တော်တို့ ရင်ဆိုင်နေရတဲ့ အရာတွေက ကျွန်တော်တို့ထက် အင်အားကြီးတဲ့လူ ဖြစ်ချင်ဖြစ်မယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်တို့ကို အောင်မြင်ခြင်းအခွင့်ကို ပေးတဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ်။ Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ yaꞈ piˇ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ Daˍviˆ g'aˇ ve hk'a shuˍ, g'a tawˍ daꞈ ve chi uiˍ jaˇ, teˇ pawˆ lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ taˍ k'o awˬ hk'aw leh g'a tcuh ve G'uiˬsha, chi hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. K'o ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le k'o, Yeˍhoˆvaˬ Siˍkeˍnuˆ k'oˆ ve law le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ htaꞈ gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo uˉ peunˍ tuˬ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ Daˍviˆ ve awˬ hkuiˉ awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha chi ve ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve G'uiˬsha maˇ hteˇ maˇ cawˇ g'a hkanˍ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ taˍ ve k'oˆ chi dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ nu ve G'uiˬsha ve awˬ meh teˇ maˬ chaw Yeˍhoˆvaˬ Raˍaˆ k'oˆ ve ce. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve, ngaˬ htaꞈ hawˉ chehˇ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chiˇ mvuh 23:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, hk'a peuˬ biˇ a ve. Hk'aw hk'aw lo zuhˇ mvuh nawˉ leh cawˬ le, hk'aw hk'aw lo k'a caˇ kuiˬ cawˬ le, canˇ paˍ a shu laˬ tuˬ ve le, hk'a peu-eˬ yawˇ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, yawˇ shehˍ hpaˇ hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve, G'uiˬsha chi htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chi htaꞈ taˇ leuˇ. Yeˍhoˆvaˬ Shaˍlonˍ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi ve, Giˇdeonˍ awˬ co-e htaˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ kawˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hpfuhˆ tawˍ daꞈ maˇ haˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Giˇdeonˍ geh laˬ ve, nawˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ tuˬ k'oˆ htaˇ, Giˇdeonˍ chi maˇ yonˍ. Maˇ yonˍ ve pa taw leh aˬ htoꞈ ma te le. Maˇ sheˍ k'oˆ k'o, ngaˬ hk'aw k'oꞈ e shaˍ k'o, aˉ hk'aw k'oꞈ leh yawˬ ehˉ dawˆ leh awˬ hk'aw leh awˬ chiˇ te leh iˉ kaˆ yuˬ leh, mvuhˇ naw ma hkehˉ chaw htaꞈ caˍ piˇ ve naˉ. Hkehˉ chaw chi kaꞈ caˇ ve maˇ heˆ, yuˬ leh haˉ pui shiˍ hk'oˆ teh ve, iˉ kaˆ kaꞈ oˇ ngeuˍ peuˬ ve, yuˇ fuiˍ taˍ te leh dawꞈ piˇ a htaˇ bawˇ teˇ tiˉ aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve hk'a peu-eˬ caˇ k'ai ve k'oˆ lo naˉ ne hk'a peu-eˬ toꞈ k'ai ve, oˇ ve aꞈ nyi leh Giˇdeonˍ chi, G'uiˬsha chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Giˇdeonˍ yawˇ hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ nu teˇ maˬ chi, Yeˍhoˆvaˬ Shaˍmaˇ, Yeˍhoˆvaˬ Shaˍmaˇ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha chi laˇ liꞈ ka naˉ ve 41 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ meh awˬ ceˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ-oˬ, aˬ htoꞈ ma nyi ma i kuiˬ cawˬ-oˬ, aˬ htoꞈ ma hk'awˇ haw kuiˬ cawˬ-oˬ, chi hk'e ceh ceh daꞈ jaˇ ve, chi hk'e ceh ceh biˇ jaˇ ve, hk'e ceh ceh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve, chi hk'e ceh ceh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ tuˬ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ lawn k'oˆ teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, naˬ taweh ve pehˆ pehˆ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ ciˇ a ve, raˍzaˍvaˍ htaꞈ hpehꞈ la tuˬ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ paˇ awˬ kui hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon hpehꞈ bawˬ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, nawˬ hui ve mawꞈ k'aw ngaˉ taˍ-oꞈ. Mawꞈ k'aw ngaˉ taˍ-oꞈ. Hk'a bvuhˆ caˍ laˇ tuˬ yoˬ, caˇ tuˬ caˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ, a shaꞈ teꞈ ve nawˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu chaw ngaˬ hui mawꞈ k'aw ngaˉ taˍ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ kanˉ maˇ te te mawꞈ k'aw ceh ngaˉ chehˇ-a tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ hk'e dawˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ maˇ heˆ le. Nawˬ hui ve mawꞈ k'aw ngaˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve awˬ ngaˆ hpui-a awˬ lawn peu dawˇ nyi-a nyi. Ngaˆ hpui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˆ yehˇ, awˬ yehˇ hpiˇ tehˬ ve, awˬ mvuhˇ g'aꞈ a ciˉ cehˇ nawꞈ la geh ve k'oˆ nyi k'oˆ nyi ve, awˬ maˇ peuˬ maˇ chehˇ htaˇ ngaˬ hui k'ai piˇ-a k'o, mawꞈ k'aw hk'e te ngaˉ hko laˇ ve meh laˇ. Ngaˆ yehˇ mawꞈ k'aw k'oˆ te ngaˉ hko laˇ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ maˇ peuˬ chehˇ-awˬ caˇ tuˬ ca-e ca-e ce laˇ leh ngaˆ hpui hk'aw gaˬ la k'o, ngaˆ yehˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw caˇ tuˬ hk'e te keu piˇ chehˇ ve pa taw, ngaˆ yehˇ chi awˬ maˇ peuˬ ngaˬ hui k'ai piˇ-a k'o, yawˇ mehˆ maˇ mawˬ awˬ hkawˇ kaˇ laˇ k'o, mawꞈ k'aw chi ngaˉ hko laˇ ve k'oˆ chi, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui uiˍ la htaˇ kaꞈ mawˬ jaw ve teˇ teˇ. Chaw k'o ngaˆ yehˇ chi teˇ hk'aˬ mawꞈ k'aw ngaˉ piˇ-a k'o, awˬ hk'aw caˇ tuˬ keu laˇ ve htaꞈ g'a caˇ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, ngaˆ yehˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˆ maˇ peuˬ ve awˬ yehˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ maˇ peuˬ caˇ caˍ laˇ ve yawˇ g'a caˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ teˇ hpaˍ chaw, laˬ hk'oˆ kaˇ k'o mawꞈ k'aw ngaˉ k'o chi yawˇ chi a shaꞈ kaꞈ teꞈ chehˇ ve, yawˇ hui chi awˬ maˇ suh sheˍ. Peuˬ k'o yawˇ hui chi hk'aw chehˇ-a le k'o, miˬ chaˇ awˬ ceh ve maˇ heˆ. Awˬ maˇ peuˬ hk'a dehꞈ te ve awˬ hpui hk'aw lo chehˇ-a ve pa taw, awˬ maˇ peuˬ chi awˬ yanˇ k'awꞈ la k'awꞈ caˇ tuˬ g'a laˇ k'o, awˬ yehˇ geh laˬ leh caˍ piˇ chehˇ ve k'oˆ chi, ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ mawꞈ k'aw ngaˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ g'a tuˬ, awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ-a ve k'o, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ cawˇ-a ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ tehꞈ shawˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yonˍ taˍ ve k'oˆ ve chaw naˬ taweh maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ kuiˬ awˬ ti teˇ ti hpehꞈ la chehˇ taˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai le k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve k'o, chaw Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi k'o, chaw yaˇ a loˍ pa taw maˇ heˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ pa taw kaꞈ maˇ heˆ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ pa taw kaꞈ maˇ heˆ, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ maˬ htaꞈ pa taw ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve, nyi ma teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Ngaˬ hui ve co ha chi teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha teꞈ chehˇ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ le, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui ve co ha suh ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui ve co ha htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve co ha lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh ngaˬ hui awˬ pon nyi hk'aˇ suh lawˬ lawˬ cawˬ le k'o, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ faˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh g'a taˍ ve teꞈ ve co ha teˇ maˬ. Yaꞈ nyi awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ chi ca sho k'ai maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ faˉ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve co ha chi maˇ suh. Maˇ suh pa taw aˬ htoꞈ ma loˍ leh caˇ tuˬ loˍ la ve, co ha ve caˇ tuˬ, oˇ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh G'uiˬsha k'oˆ a ve le, chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ htaꞈ hk'aˬ ma na yuˬ piˇ lawˬ gaˇ ve le. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tcuh gaˇ jaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ve k'oˆ chaw ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ce. Chaw ngaˬ hui te ve co ha teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ loˍ ve, co ha ve caˇ tuˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ loˍ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw yaˇ chi awˬ caˇ tuˬ awˬ pa taw ceh, hkaoˍmonˇ awˬ pa taw ceh a shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve g'a hkanˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ chi aꞈ yehˇ taˍ ve, yawˇ awˬ meuˇ jaˇ htaˇ haˉ pui shiˍ hkaoˍmonˇ te caˆ k'oˆ ve neˇ haiˬ beˬ piˇ htaˇ, Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 3 leh 4 tawˇ hkawˇ chi chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw caˇ tuˬ awˬ pa taw maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha teꞈ chehˇ ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw ngaˉ taˍ leh G'uiˬsha caˍ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ k'oˆ yoˬ law k'o, ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve yaˇ hk'aˬ hk'e miˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve co ha chi teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve co ha chi teˇ maˬ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e te taꞈ k'o ngaˬ hui mawꞈ k'aw ngaˉ taˍ ve k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw ngaˇ maˬ peuˬ caˇ tuˬ yuˬ leh ngaˇ yehˉ mawꞈ k'aw hk'aw lo keu laˇ ve hk'e le ngaˬ hui g'a tuˬ ve hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, Liꞈ hpu hk'aw ceh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ caˍ laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ mawꞈ k'aw ngaˉ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hk'a bvuhˇ caˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ maˇ heˆ le. ကျွန်တော်တို့ လိုအပ်သမျှကို ဘုရားသခင်က ဖြည့်ဆည်းပေးလိမ့်မယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ လိုချင်တာမှန်သမျှကိုတော့ ဘုရားသခင်က ဖြည့်ဆည်းပေးမှာ မဟုတ်ဘူး။ Chi ve htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ ve laˇ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve laˇ. Loˍ ve k'oˆ chaw a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, heuˆ gaˇ ve k'oˆ chaw sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ nyi leh te taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi sheˍ. Aˍdanˍ htaꞈ maˇ te hpanˍ sheˍ htaˇ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ, yawˇ ve caˇ tuˬ, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ taˍ leh hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ hk'a cehˬ te hpanˍ teh piˇ a ve. Aˍdanˍ hk'e ceh ceh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve htaꞈ g'a ve chaw a shu cawˬ hehˉ le. Teˇ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ Aˍdanˍ awˬ pon. Hk'a biˇ hk'a cehˬ hk'a cehˬ G'uiˬsha teˇ hpanˍ peuˬ htaˇ G'uiˬsha teh taˍ piˇ taˍ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ caˍ laˇ taw laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hpawˇ lo awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha caˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hk'a awˬ vuiˬ yuˬ laˇ chehˇ ve k'o, shiˍ hpehꞈ tuˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ loˍ ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ha lehˬ k'awꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Cawˇ taˇ yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve, yaꞈ nyi mvuhˇ haw hk'aw lo poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaˬ lo maˇ k'oˆ, TV awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, sha taˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aw nyi leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ daꞈ ve haiˬ ve maˇ daꞈ ve haiˬ ve tiˉ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyi leh mawˬ chehˇ kaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve pa taw mawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ k'o, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve, yawˇ caˍ laˇ taw laˇ tuˬ ve, yawˇ feuˉ laˇ deh laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ pon leuˉ dawˇ haˍ ve kaˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha hk'a dehꞈ gu teh taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi hk'aˇ suh ve k'aw yonˍ tuˬ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve laˇ. Na-e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu na-e laˇ paˍ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ maˇ tawˆ leh kawˆ kawˆ jaˇ leh dawˇ maˇ sha hpehꞈ chehˇ laˇ. Dawˇ sha piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon k'oˆ ve chi a, yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ gawˇ lehˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ hpeˇ lo chiˇ nyi leh heuˬ jaˇ laˇ k'o, awˬ hawˉ lo chiˇ nyi-oˬ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, a shu yawˇ aꞈ kehˉ cawˬ ve, a shu yawˇ aꞈ kehˉ hpehꞈ sha ve, a shu yawˇ aꞈ kehˉ mvuh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ nyi leh hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ leh dawˇ maˇ tawˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui aꞈ kehˉ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ leh a seˍ maˇ piˍ hpehꞈ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve. Chaw yaˇ k'oˆ chaw mvuh ve cawˬ ve hk'e le, lehˬ mvuh ve k'oˆ chaw g'a caˇ g'a dawˬ leh hpehꞈ sha ve cawˬ ve hk'e le, haˍ leh g'awˇ leh ngaˬ hui aꞈ kehˉ tuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve tehꞈ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ chi hk'e te bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ chiˇ nyi ve aꞈ kehˉ mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi-oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ G'uiˬsha hpawˇ teˇ maˬ hk'aw lo kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Mvuhˇ haw lonˉ meuˇ a laˇ ve ceˇ. A shu taˇ G'uiˬsha hpawˇ chaw lehˬ hpaˍ peˆ lonˉ g'awˬ taˆ ve le, yawehˆ teˇ mawˇ hpehꞈ ve pa taw, hpaˍ peˆ lonˉ g'awˬ taˆ k'o, mvuhˇ haw lonˉ meuˇ a laˇ maˇ hpehꞈ ve pa taw, oˇ ve haˉ hpuiˇ baˬ tcuh ve, haˉ hpuiˇ ce, haˉ hpuiˇ ce k'oˆ ve, yawehˆ lonˉ chi htaꞈ hpuiˇ ce tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, coˇ mvuhˇ hpe lo k'ai ve, ca taw awˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ hk'oˆ taˍ leh, coˇ kaˬ lo ca taˆ leh hpuiˇ leh, hpaˍ lonˉ chi hpuiˇ ce piˇ a htaˇ, mvuhˇ haw meuˆ ve chi htaꞈ hkanˍ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ coˇ awˬ hk'oˆ lo chehˇ a paˍ chaw maˇ k'awꞈ yaꞈ la puiˉ ceˇ behˇ te a ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ nyi a ve hteˇ awˬ hawˉ lo chiˇ nyi a htaˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ meuˆ taˆ la ve, teˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ nawˬ pehꞈ chehˇ mawˇ teˇ hpaˍ chaw jiˇ awˬ jiˇ te chehˇ oˇ ve a nyi leh yawˇ oˉ k'oˍ mui leh kawˆ jaˇ ve yaꞈ la maˇ haˆ ve. Oˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ G'uiˬsha hpawˇ awˬ hkuˉ chaw htaꞈ laˇ k'oˆ le, Heˆ heˆ heˆ, nawˬ awˬ hawˉ taˇ nyi, awˬ hawˉ taˇ nyi, coˇ mvuhˇ hpe chiˇ nyi mvuhˇ naw ma. Yawˇ kaꞈ coˇ mvuhˇ naw ma chiˇ nyi, mvuhˇ naw ma chaw kehˬ mawˬ leh, mvuhˇ naw ma chiˇ nyi leh yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hawˉ lo yaꞈ la gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hawˉ lo hpehꞈ chehˇ ve, maˇ ha lehˬ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ, nyi ma maˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh hpehꞈ bawˬ laˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi piˇ-a. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hk'a dehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ la htaˇ, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ yaˇ piˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve htaꞈ nawˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ la htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ vuiˬ te leh, ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve hk'e le G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.